Ma olen väga pingeline mäng, et kasutavalt on palju võimalusi, kui lõppkokkuvõttes võib pisut mänguga rahule jääda. No, jah, võit tuli, et see on nagu super ja no, eks me ise tekitasime pinged, et meil oli täna päris palju võimalusi ja kurb on see, et me lasime standard olukorrast ja paneme ära võtta. Aga võit on võit ja siit saab jälle võinud paremaid mänge teha. Ja no, eks meil oli vaja teiseks pooleks tegelikult seda kogemust nüüd natukene juurde veel saada, et 1-0 juhtisime, kahjuks ei suutnud hoida, et kogemuse pealt oleks võib-olla saanud seal võinud veel mõned väravad juurde. Aga õnneks läks niipidi, et Pärnu poistel on sisu ja tahte jõudu ja lõpuks me võitlesime selle välja. See on nagu ülim kompliment nagu mängijatele minu poolt. Ja noh, tõesti korraks tundus, et kas see nöök on selline, et me ei saa Viljandi üle võitu, siis täna me saime ja suure tahte jõuga me sellega saavutasime. Väga palju jäi realiseerimata, saan õigest aru, et väga palju jäigi see juures kõrgemata. No, eks Viljandi ju tegelikult ju Viljandile väravaid lüüa on nii kui nii üliraske, mitte meil, vaid igal Eesti võistkonnal praegu. Viljandi on näidanud ju head kaitsemängu ja nuputamist tegelikult oli ju väga palju, kuidas Viljandi kaitseliin nagu lahti võtti, sest nemad olid ju eduseisus sellepärast, et punkti vahe oli suur ja mängida kindla peale, et väga mitte lüüa ja ees ära kuidagi koksata meile, aga ja meie väljakuts oligi see, et kuidas Viljandi kaitseliin lahti võtti, et esimene poolek me suutsime seda väga hästi ja tekitasime palju momente, teine poolek kahju alguses me vajusime ära, et sinna oleks vaja olnud sellest head kogemust veel juurde, kes suudab selle mängu raskel hetkel nagu laiali mängida ja initsiatiivi enda võtta, et sellest me natuke ei puudus, aga noh, mängult see tuleb. Ja lõppkokkuvõttes, kui me lõime väravaga 2-1, et pärast seda olid momentid, et õnneks on nagu palju momente ja täna me kasutasime nendest kaks ära sellest piisas. Aga selle nimel peab tööd tegema, et ikkagi 100%-liselt kasutaks võimalusi. Okei. Väga hea põhjalik. Ei pea seksimaks.